bange ulira imwe mikwano jange nkoba abataka bananga b'Oluganda nimwe abala imwe bamama bange anti kumba banandi gy'okubembera kumba banandi gy'okubembera oyini n'ensonga banange zinumya omwoyo binumya baganda bange okulogangana zekunumya omwoyo n'okwitangana zekunumya omwoyo emyoyo fitina banange gyantamairaira emyoyo fitina banange gyantamairaira ayereke ndonge nesoke bawunze kona besa igisofu nembe wembe gumba wewe. Okay, kwani kale eyo ne bayire program yaffe talent show buli lwakutaano saawa ndala ene eya kanzimenzime paka saawa ndala n'ekitundu mwebale kugibona tubatumire ku mwena abagyekumirako abeewakiso kavumba awo mutera nnyo giraba ekireka najeera wandegeya menye kindeke kimwena mwebale kwekumiranga ku Baba TV neno TV yonka eya Busoga iseife kyabazinga nadyo peji yatuteerawo ate tugezeeko okulaga talents ediri mu Busoga neiwanga yonna okutwalira galala. Era ebbanga ina enkulina likenzira waka nkuli azirawo. Okay, waliwo enemba doidi ku era ngosobola odi kubanga ayi nga tiddo nno do wandiika ngati danga nga dabase abembi abandi mu Uganda ba celebrity bayino kuba buti mwena muli mu industry ndala eyo muli bembi ba Uganda. N'omwembi ng'omwembi abali kuni ba celebrity bayine buti we ba celebrity bayino mwana nze Lutalo yankuba celebrity mwino ankolera celebrity mwino ejapanga mu bibye yakyo birobona ebibye binumira kemba kyakasinga okunumira ka Lutalo enti era twemba buliku sawa eno anti tizo tomutegera tuje mu maiso. Zote na uyana kula zake ya pefite okikale fote kola nganze we mekitere sente kuno bula mulinga kibala musana wa kufira oyanzira ngera yasigala zinoga zigondera ziruma atukane yekina mne kumakina akaire mwanguwe mwogaya kuiteganya tochevuma tule zote ingine tutapata kesho. Pulo waliwo akandi kaliwo kembachi onsanula by David Lutalo muna oida Lutalo donka ndinko ni celebrity wanka tuje mu maiso kuba ani shiba kalungi kembachi teka mu style kuba tubone talent yo yeko teka mu style enobi teka mu style ono mwana gola bantabula yantabula nenoga nyimira tera nentamwa abalala kamuwo mwana Pulo ndi kwenda akembako okate mu mbeera ediriwo buti ono omwana mukazi bamweta batya ukazi wange nkobera kuirala kubanga eri edini ono omwana Esther ntabula otyo aya tuje mu maiso toida kumutwala beti da mutwala muna oyenda pesti bwonga angobe ku show tuje mu maiso akobe nti muna bwe tuje mu feed ebibyo okola ono no omugezi wange kale okay tuje mu maiso ono mwana Esther ntabula yantabula nenoga anyumira ntera nentamwa abalala kamuwo mwana muwe mwana akakumala wena